Pato! Eli! Ruia! Pugioneddu! Pocoyo! Oe, Pocoyo! Oe! A ite joais oje? Ah, so biende. Joais a su ristorante. Arratza 'e divertimentu. Duncas dae su bonete Eli est sa chi cuchinat. E tando tue ses serbinde, Pocoyo. Perfettu, tando como mancat segi una pessone chi 'engiat a mandiare. Calicunu chi l'isciat fìnghere e chi tèngiat gana. Credo chi Pocoyo tèngiat bisòngiu de agiudu. Chie podet èssere una pessone pro su ristorante de Eli e Pocoyo? Pato! Pato! Ah, bellu Pocoyo! M'aggradit! Benevènniu a su ristorante de posta de Pocoyo! Ajò, ti podes sèdere! Pòmpia su menù. Alisàngias. Umm, oddeu bonas! Alisàngias! Umm, poveru Pato, Pescio chi non chègliat giogare a fìnghere a l'agradint sas alisàngias. Ah, però una bella frùtora est un'àtera cosa. Arànciu! Un'arànciu meda bonu. Est de posta. Ite b'at, Pato? Tenes gana beru? Ma est sègiu unu giogu, Pato! Custu est unu ristorante de posta. Pro custu si narat ristorante de posta de Pocoyo. A gai no est a beru? Pro èssere unu patu inganiu at giogadu meda bene. Est una làstima a no li pòdere dare a beru a mandigare. Est a beru inganiu. Unu trucu 'e beru! Eli, bella idea! Sa turta est sa cosa chi l'agradit de prus a Pato. Coita, Pocoyo, chirca Pato! Turta! Oh, amigu caru, sedi-ti e màndiga-ti sa turta. Pato, Pato no, no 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 no, Pato no, no! Pocoyo, Pato credet ca sa turta est de posta, si che li rughet. Oddeu, ite 'aimos? Ah, iseta! Lu podies agiudare totus, podies nàrrere a Pato ca est una turta bera. Pato est una turta bera. Oi, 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 oi. Pato. Pato. Totu bene? Ah, ammenta semper un'àtera pessone cuntenta. Bravu a Pocoyo e brava pro sa turta. Adiosu, a mengius bìere.